podróży z kolegą, może znajomym, ogólnie znajomym w środowiskach, powiedzmy, podróżniczych, eko, taki gość z kapeluszem, z którym byliśmy kiedyś w Szwajcarii Saksońskiej. No i takie przywieziona impresja z tamtych okolic. Nazywa się Podróż. Intonację dajmy. Przytłoczony brzemieniem spraw, nareszcie wątpię i uciekam, wyrwany poza ramy, w niepewności na rozdrożu unosi mnie winną przestrzeń, zaburzając uciążliwy ład, przesuwając środek ciężkości gdzieś poza czas. Tak pachnie świat widziany przez okno, przez pryzmat ruchu i zmierzania z ponad kuczy nóg, co niosą w noc, urzeka co, czego nie można dojść. Czuję, jak mnie woła właśnie w taką noc. Z braku chcę wszystko rzucić i biec, naprzód połapać kawałki siebie, przez te chwile czuć prawdziwie i wiedzieć, żeby chłonąć, ja muszę iść. Czuć powie, słyszeć stuk podeszę, żeby z tego wziąć, ja muszę dać przynajmniej całego siebie. Inaczej nie ma w tym głębi, pozostaje tylko przepędzony czas i niedosyt, i brak. A więc trzeszczy się sytości i marazmu, który daje pozor na stałość. I nie bój się biec ku wieczności, niech ci będzie na zawsze mało. Wędrujmy w chwale po obszarach przygody, wśród echa gór, w zachwycie chwil, bliżej nieba niż ziemi, w krainie wyobraźni, dalej stąd, na przekór beznadziei dni.